Intahan na po dito ng PNP pasukin Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Kastoy tinagmamaayan na iti daytoy ang motorsiklo kalpasan ang aksidente ken naggilayab iti kalsada paset iti barangay Poblacion 2 pasukin Ilocos Norte namuan alag iti karaman iti daytoy disgrasya ket agpadpada a residente ti barangay 19 San Lorenzo San Nicolas Ilocos Norte basar ti report iti area na pulisya ket agpapamianan na direksyon ti motorsiklo idi nakadanon ti kurba a paset ti kalsada ket naawan ng daytoy ti control ti manibela ket ti mama iti concrete fence. Kas resulta iti aksidente ket naitayok ti backrider idinto ta isuro ti driver iti mismo ang motorsiklo na ket ditan ang naggilayab ti motorsiklo ngem napansinabsiban iti maysa a residente iti naurang motorsiklo ken ti driver na may naig iti daytoy ket nadeklarar a dead on arrival iti nasa o a driver ti motorsiklo. Pangkuin na lang dagos te tanungon sa rin sapwag muna ta tamumya kita tapela tsansa na iti matamak nga ko ang datakkelangis nan isla magugutan idin at dakam kuwagat ka di dyan oras sir dyan ta plaza siyempre diretso ito magitami dakkel nga oram nakalawlawag maray kang nga dago sana dyan mukit may rama pa eh pwesto so nga dinarasmi dyan mo sangbutan namuan nga accident prone area iti dayta lugar ket adon dagiti madesgrasya akas iti daytoy apasamak. Nagpalagipnet iti nailian na pulisya kadagiti amin na motorista nga agan-an nadda. Para iti IFM News kaya di Ala-Ala 2025 the RMN Special Coverage Idol Lawrence Martinez tatok RMN.